Hétolla mor báiyain ókkol zedún mamalat macarat gorír, añárar koumiyot loiyóre zodi onora ze honó ham goró, hagos fonnai koumor nam likí, bafor nam, farar nam, héndilla likíyoró onora ze honó guruf bátor mazé héndilla onora rakónnan bicí bicí zoruri buli buzíra. Kiyá utíye Ruáingga, itíye Ruáingga. Híte Ruáingga zodi ódde Ruáinggar ham ki gorér híte? Farar gurufot, ende am gurufot, honó kisimor nam táa foribó. Tóile íba Ruáingga de. Ruáinggar nam di, Ruáingga hoddin, Ruáingga kualai, Ruáinggar besakina gorí, Ruáinggar dase, Ruáinggar dóha dibálla, héndilla zodi awaz dedde óile, manúic Ruáingga hoó no za. Hé hotálla báiyain, Ruáingga bointi onora dolilor sáñte Ruáinggar kiyór dawa goródde, kile dawa goródde, iín dase onora kolom loiyóre lekí baade hókolla ham goródde, híyan dolilor sáñte híyan onorattún forman diya foribó. Bana aññí Ruáingga, aññí endilla, aññí ondilla hoilé noóibo. Hétolla zedún báiyain ókkol asó, zedún guruf bát asé, beggúnoré hétab gorí hoiddé. Onora Ruáingga zetará asé, ítarar nizor nam, bafor nam, farar nam lekíyoré onora uggúa Ruáinggar listí bano. Iín círa cítta ói giyé goi. Ehón koum círa cítta ói giyé goi. Ruáingga dawa goillé Ruáingga noóibo, Ruáingga listí mazé táa foribó. Tóile Ruáingga óibo de. Hácoror maçót dóri giyé goi. Nizor bái hoçé, baf hoçé, fua hoçé, lapatta ói giyé goi. Hétolla mone zemon en gorér, suri goillé gorér, bodmaci goillé gorér, hé? Mukhalef goillé gorér, tabbegiri goillé gorér, zedún mone hoó, zendilla mone hoó héndilla gorér. Yíanttún Bangladecór tún hodún de asé yá, bidukillo niliya. Zedún bura manúic niyalaiye, zedún Bangladecór mazé hóraf manúic niyalaiye, hín Bangladecór hókumotor dipartment ókkole niyalaiye de na. Hín Bangladecór hókumotor dipartmente niyalaiye de. Zodi híyanor uore zodi imanor sáñte zodi corot di hoó de óile koffara diya no foribó. Yá kiyá tuáñrare hítara marer ar Ruáinggar nam dóri oro Ruáinggar bodnam gorór. Í Ruáingga noó to. Onora Bangladecór hókumote eçe party zin niki nam diyó, hín honó Ruáingga diyé né party hín? RSO accíl de hoóñtte 45 bosór age lóti. Íba hótom gorí diyó de no né? Amáttu tuáñrar zubanottú RSO nam dórodde híyan golot no né? Íba RSO banaiyé hone? Tuáñra Bangladece banaiyó de. Tablet bera cíkaiyé hone? Onora cíkaiyó de. Hé? Bordaror hañsé zedún gáñthi ókkol asó, fulis fiyada ókkol asó, hé? 5 lak tiya, 10 lak tiya, mace mace za asé tará di diyóre, tará partir nam di diyóre, tablet hañça baiyé de tuáñra. Party banaiyé de tuáñra. Te aijja Ruáinggar nam dóri kiyólla tuáñra hítarar partir nam dórór? Ruáingga hítarar party hoón né? Onora hoódde na. Bangladecór mazé etúa party asé, etúa party asé. Hín hone hoódde, onora hoódde na. Añárattú party etúa nái. Uggúa party asé de, Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Híbattún 50 guruf asé. Añárattú honó partyr dorkar nái. Bangladecór mazé tablet biyar gorér. Gáñthir mazé 5 lak tiya mace mace di diyóre, duwa uggúa átiyar loiyóre, tará ata dhaháñti gorabor. Tiya dile ói giyé goi. Tará dóille idor. Tuáñra no goró, kintu sontras banó de tuáñra. Amottú ítara Rohingya buli hoiyóre tuáñra bodnam goró de, yián beci golot no né? Kintu onorá decóttu banai de, decóttu banai de na. Rohingya koumor party uggúa, ibattú 50 group asé. Bangladecór mazé añárattú party no lage to. Tuáñra ekkán afsór diyó de zaga. Yiánottú añárattú cóñço gorí soli. Añára duniyar mazé bisar di, bisar gán buli añára intezar gorí de na. Eçé tuáñra party banai dór, ong gorór, eng gorór, kintu tuáñra goró de, tuáñra department ókkol goró de na, Bangladecór hókumote department goró de na. Te yá kiyá tuáñrare maijjé buli hoiyóre, tuáñra de asé, agagura de asé, duniyaré ebsa gorí dór. Ín dhahait hone banaiyó? Party nai hoiyé de no né, party uggúa asé de. Party onorá hótom gorí felaiyé de no né. Amottú hítarar nam di, tablet biyar gorai, duty hái hái fottí mace mace, partyr nam di diyóre, hoggúa banaiyó onorá dhahaitore. Hín kiyólla añárar party edde Rohingya hítare kobul gorér né? Rohingya hítarar nam dórer né? Hín tuáñra Bangladecót hókumote dóro de na. Bangladecót de channel ókkole, hé? Media ókkole, tará nam dórer de na. Hín foicá diyóre goró de na. Yá tará marer hoó de, yá Rohingya marer. Rohingya sontras ókkole marer. Tuáñra sontras banaiyó de tuáñra. Allar waste, onorá Bangladecót zodi añárar koumoré dec faibolla, hók faibolla zodi goródde óile, onorá héndilla golot hotá, golot sabot no diba. Onorá añárar bálai goródde óile. Koum, ar Rohingya koumor hókolla, raitolla zodi goródde óile, onorá héndilla abas no diyo, midiya ókkolore hoidde. Ín sontras banaiyé hone? Tuáñra Bangladecór hókumote banaiyé de, departmente banaiyé de. Eçé hono party nai to. Party uggúa asé de Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat. Zibá tuáñra bañdí raikkó eçé Bangladecór mazé. Te Rohingyar fura Rohingya bonna kiyólla gorór? Beggúnor Rohingya hoi no faribá to. Beggúnor Rohingya hoi no faribá. Ziín Rohingyar listit decólla hókolla ham goré hín Rohingya de. Ziín decólla hókolla ham no goré hín Rohingya no. Etolla onorá koumolla, Rohingya koumolla zodi mehénnot goródde óile, Rohingya koume ziyán hoó híyan zodi goródde óile, Rohingya nam dóri faribá, de Rohingya nam dóri faribá. Tóile ukar din ham goijjé de, ela talla ede maincé hoó de gail dor, gail dor, ki hoito hoó de tare? Ham yián te gorí giyé de no né? Aníle añárar Arkanore rekain firini kiyólla óibo? Bormar sorkare yián sira gorí banai diyé de no né? Maiyó keran nam diyé, nam diyé diyé. Mogor no hoó de ki maiyó keran hoó de tuáñrare dehón no de. Rekain firini, rekain firini alok. Arkan maiyó keran, maiyó keran alok. Te tara héçe aiyóre aijja Tumburu foijjonto ya engoriyóre dawa gorí manúic mari félaiye, te aijjó hoiddé, aijjó sair zon mari félaiye. Hono maijjé Mog bagi maijjé hoó de. Ín ebbare héçe ar Koufalir ebbare hás, ítara baf dada, dhoóñr baf dada Koufalir fuain. Ze party goríbo goró, maijjé hone Mog bagi maijjé hoó de. Tarár Arkanor mazé Mog bagi ki? Etolla hoiddé meherbani gorí faille, ICC court-ot dorhás diya foribó, dorhás diya foribó de. Dorhás diya foribó de. ICC court-ot, ST Union-ot dorhás diya foribó de, Mog bagilla. Dorhás diya foribó de Mog bagilla. Añárar Arkan añárar lóti sira asé. Tóile añárare duñraile de Mog ókkole ebbare hárile fale ebbare saf gorí duñraile genocide goille de. Añí main genocide goijjé de asól honnán? Arkanor dór gura, Maiyó Kerengor dór tará rekain firini banai félaiye de. Genocide goijjé de yián. Tará mani de district-ot tará leké laiye, to mani sola rakíbo. Manúice duñra dibo lage dóri. Te arekkán hotá asól golot óile héçe hono manúic nai. Héçe maincé YouTube-ot hotá hoó, WhatsApp-ot hotá de. Hoó de tuáñra ziín Arkanor mazé kessú manúic táke, óite tuáñralla báfa sinta no goró, kessú no hoór. Híin e goijjé de. Híin Mog bagi. Ziín Arkanor mazé manúic ehón lac ze tará asé, hítara Mogor fúañti fijjé de. Ete tará nize hoór, añárar Mogor cánti gorí raikké, añárar hoto cúndor giya gorér. Héndilla tará nize hoór, ya, ze Hondolor manúic, Hondolor hoó de, Mog bagir fúañti waz gorér de, Mog bagi waz tuli diyé de, hoó de añárare beci cúndor gorí raikké, Moge ei sei enten hoór, ya, biya 10 12 dinot de, 15 dinot de, Moloi Duwa Fotiyar madrasat to fonna gorí zargói de, Moge barai diyé bóle, Hondol ze barai diyé, Moge barai diyé, direct video tuli de, bala. Hítara Arkanor no. Hítara rekain firini. Yiáno buza foribó maincóttu. Hítara Arkanor no. Arkan de kula dheng, kula dheng óito na Arkan de. Accá, accá bóle sira gorí nokcá asé, nokcá loi saile hoi fariba. Nokcá loi saile hoi fariba, hoi fariba na. Uitara de ziín kiyók to Fattor Killa mamara asé. Hono tará elaka alok forok gorí de no. Tará forok gorí félaiye de. Añárar Arkan añárar sira asé. Tará Arkan tará kiyólla loilo? Ei tarar bol faiyóre gorí failo de Moge. Ei Arkanor mazé musolman asé ya. Ebe ere kuar birote asé de. Hítara, hítara. Ítara Mogoré sáat di, te añárar baf dadi nani yián leféla giyé de. Añárar baf dadi nani yián leféla giyé de. Arkan hoó de yián Bortaniyaye diyé de Arkan yián. Hono Bormaye diyé de Arkan no. Te azad dibos de hono añárar Arkanoré Bormare no de. Yián sira gorí raikké. Ó Kacmiror mamala, Kacmiror dóil. Kacmirot to ziyán Kacmir asé, yián Pakistanore no de, Indiyare no de. Bormar Arkan ziyán asé, yiáno Bormare no de, Pakistanore no de. Ín amot azad faiyóre tará borat goríyore musolman manúic to asé óde. Ze Arkanot asé, Arkanot asé, ze Kacmirot asé, Kacmirot asé. To hotá, sima zobin forok gorí félai diyé. Tóile añára musolmanor Arkanore Bortaniyaye dile azad yián añárare, tará kiyólla loilo de? Moge yián kiyólla añárattú leféla giyé de? Moge loilo de yián. Bormaye loiye de no, Bormaye loiye de no, badi ekkán buza foribo. Tóile mamalagan ICC court or mazé añárar torfóttu dorhas dor, Arkanor musolmanor torfóttu. Fara di tará. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.